العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحديث الأول، hadis sè pertama, عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Rasulullah adhâbu, saongghuna perbuatan-perbuatan, amal-amal itu dengan niat. Dan sesungguhnya bagi setiap orang itu tergantung apa yang ia niatkan. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله. فمن كانت, maka barang siapa yang hijrahnya إلى الله, kepada Allah, ورسوله, dan kepada Rasulullah, فهجرته إلى الله ورسوله, maka hijrahnya kepada Allah dan kepada Rasulullah. Maksoddhâ ponapa panèka? Hijrah anèka artèna at-tarku. Secara bahasa nèka at-tarku, meninggalkan. Mon secara syariat, hijrah nèka artèna ترك دار الكفر إلى دار الإسلام, meninggalkan daerah kafir ke tempat Islam, ke tempat yang lebih aman. Sè èmaksod hadis ka'dinto nèka hijrana Rasulullah dâri Mekkah dâ' Madinah. Karena bâkto panèka è Mekkah nèka bânnè Darul Islam, bânnè daerah Islam. Polana orèng Islam ketika ada di Mekkah anèka ta' bisa melaksanakan syariat-syariat Islam. Maka èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ hijrah, apinda dâri Mekkah dâ' Madinah. Anèka maksod hadis è ka'dinto, pasèra sè hijrana meninggalkan dari kota Mekkah ke kota Madinah karena Allah, karena Rasulullah, maka orang tersebut mendapatkan pahala dari Allah, mendapatkan ridhonya Allah, dan mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Nah, walaupun è ka'dinto nèka sè èmaksod hijrah, tapi ini bermakna apapun. Kalau kita berbuat sesuatu karena Allah dan karena Rasulullah, maka kaulâ nèka sareng panjhennengngan ollè ridhona Allah, bi' ollè syafa'atta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها, dan barang siapa yang hijrahnya karena dunia yang ia inginkan, mon hijrana dâri Mekkah dâ' Madinah karena ngarep dhunnya sè èkaterro, أو امرأة تنكحها، أو امرأة ينكحها, otabâ rèng binè' sè èterro èkabinah. فهجرته إلى ما هاجر إليه, maka hijrahnya itu apa yang ia niatkan. Dhâddhi, maksoddhâ napa nèka? Asbabul wurud hadis panèka. È dâlem Al-Qur'an nèka bâdâ nyamana asbabun nuzul. Asbabun nuzul nèka sebab toronnya ayat. Contona, surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas nèka carètana bâdâ orèng kafir atanya dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "يا محمد، صف لنا ربك." Ya Rasulullah, ya, wahai Muhammad, parèng onèng dâ' kaulâ, èngan napa Tuhanna sampèyan, Pangèran sampèyan nèka èngan napa? Pas toron langsung ayat, "قل هو الله أحد." Katakan, wahai Muhammad, bahwasanya Allah itu Esa. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Toron ayat nèka. Polana bâdâ rèng kafir atanya tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas toron ayat nèka. La, manabi hadis, sabâb Rasulullah adhâbu, anèka bânnè ènyamaè asbabun nuzul, tapè asbabul wurud. Asbabul wurud hadis nèka ponapa? Sèttong sa'at ketika hijrah, anèka bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng binè', nyamana Ummu Qais rèng binè', randhâ. Bâdâ randhâ nyamana Ummu Qais. Èkasennengngè bi' rèng lakè' nèka terro èkabinah. Pas dhâbuna Ummu Qais nèka, "Enjâ', engko' ta' akabinah, karana engko' èparènta bi' Allah Ta'ala, èparènta sareng Rasulullah sopajâ hijrah dâ' Madinah. Mon engko' hijrah ka Madinah, baru engko' endâ' akabin." Pas adhâbu nèka, orèng lakè' nèka, "Iyâ mon dâ' iyâ engko' hijrah bhâi." Orèng anèka pandâpa' ka Madinah, baru akabin sareng Ummu Qais. Hijrana dâri Mekkah ka Madinah bânnè karana atoro' parèntana Allah, bânnè atoro' parèntana Rasulullah, kèng terro akabina sareng Ummu Qais. Pas kabhâr nèka èkèrèng sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pas Rasulullah adhâbu, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Anèka maksodda. Paham kan ka'dinto, ghi? Insyaallah. Ghâmpang adâ' nèka. Anèka, hadis anèka nerrangaghi tentang niat. Mon panjhennengngan ngalakonè sesuatu karana dhunnya, ngarep dhunnya, maka sampèyan poro ollè dhunnya malolo. Tapè mon panjhennengngan melakukan sesuatu, tapè karana ajhâlannaghi parèntana Allah, karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sampèyan ollè ghânjhârân, ollè dhunnya, ollè duwâ'. Èngghi. Èngan contona ghâmpangnga polè, panjhennengngan saompamana alako bângonan. Tapè kor kèng niyaddhâ malè ollè obâng, saompamana bân arè ollè 150. Èngghi sampèyan sè ollè nèng 150 malolo, 150.000. Tapè mon sampèyan ketika alako bângonan, aniyat untuk menafkahi keluarga. Karena menafkahi keluarga adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha, maka sampèyan ollè 150, jhughân ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-haditsus tsani, dâri hadis nomer 2, hadis sè nomer 2. An Umar radhiyallahu anhu, dâri Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, qala, adhâbu Sayyidina Umar, "Bainama nahnu julusun 'inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin." È sèttong sa'at, è sèttong arè, engko' bân para sahabat, bi' para sahabat ju'-toju' è seddi'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi sahabat lèngghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ittala'a 'alaina rajulun syadidu bayadits tsiyab." Tiba-tiba dâteng ka sèngko' rèya, dâteng dâ' Rasulullah, dâteng dâ' sahabat rèya, rèng lakè' sè kalambhina cè' potèna, bersè maksodda. Kalambhina potè bersè. Syadidu sawadis sya'ri, obun cè' cellengnga. Celleng obun. La yura alaihi atharus safar. Tidak terlihat tanda-tanda orang itu bahwasanya orang tersebut bepergian. Nah, rèng lambâ' anèka sobung mobil, sobung AC. Dhâddhi, mon orèng bepergian, pastè kalambhina nèka kotor, ta' kèra potè. Polana è Arab nèka bânnya' debu, bânnya' angin, pastè kalambhina kotor. Napa polè rèng lambâ' nèka ajhâlân soko, naè' onta, naè' jhârân, pastè kalambhina kotor. Terros pastè obun nèka napa, kocar-kacir. Polana èkennèng angin, èkennèng abu, bân salaènna. Lah, bâdâ orèng dâteng dâ' Rasulullah bi' sahabat nèka kalambhina ghântheng, obun ghi' celleng, èngan ghi' buru mandi, bersè. "Wa la ya'rifuhu minna ahad." Dan di antara kita tidak ada satu pun yang tahu. Di antara sahabat nèka, sobung sè onèng, arèya orèng dâri dimma? Mon orèng arèya musafir, dâri orèng dâri luar Madinah, pastè terlihat bekas-bekas pepergian. Tapè mon arèya orèng Madinah, bi' adâ' sè tao para sahabat. Mon dâri orèng Madinah, pastèna bâdâ sè tao. Mon musafir, pastèna bâdâ tandhâ-tandhâ orang pepergian. Hatta jalasa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga orang tersebut duduk di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Toju' è sèttèna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orèng nèka dâpa' masemma' dâ' Rasulullah, pas lèngghi è adâ'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, dan menyandarkan kedua lututnya kepada kedua lutut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To'odhâ èpanyeddhing ka to'odhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loh, bingung sahabat nèka. Sobung sè bângal ngan nèka sahabat. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, dan meletakkan kedua telapak tangannya di atas kedua pahanya Rasulullah. Pas èsabâ' dâ' nèka. Tanangnga èsabâ' è pahana pokangnga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhân kasambu' rèng-orèng. Sahabat nèka jhân kasambu', sapa arèya? Penasaran. Qala, orèng nèka adhâbu, "Ya Muhammad, he Muhammad, akhbirni 'anil Islam, beritahu kepada saya tentang Islam. Apa Islam jiyâ, wahai Muhammad?" Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Islam panèka sampèyan anyaksè'è sobung pangèran kacuali Allah, bân saongghuna Muhammad panèka utusanna Allah. Nah, nèka. "Wa tuqimus shalah," bân sampèyan ngalaksana'aghi shalat. "Wa tu'tiyaz zakat," bân sampèyan nèka, napa, menunaikan zakat. "Wa tasuma Ramadan," bân apasa Ramadan. "Wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila," bân sampèyan hajji ka Baitullah manabi panjhennengngan mampu è dâlem perjalanan. Mangkèn Islam nèka napa sè èmaksud Islam? Islam anèka secara bahasa al-istislam wal inqiyad, patuh tunduk. Sedangkan secara syariat sè ènyamaè Islam panèka al-istislam lil ahkami syar'iyyati al-amaliyati, tunduk dâ' hukum-hukum syariat sè èamallaghi. Anèka Islam. Orèng Islam belum tentu maso' sowarghâ. Bânnya' rèng Islam kekal bâdâ è naraka. Tapè mon orèng mukmin, orèng sè iman, pastè maso' sowarghâ, walaupun orèng mukmin nèka ama'siyat. Bhidhâna napa rèng Islam bi' rèng mukmin? Lobârâ. Nah, Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna." Orèng-orèng Badui, orèng-orèng Arab nèka adhâbu, "Engko' rèya iman." Pas Allah Ta'ala adhâbu, "Qul, katakan, wahai Muhammad, lam tu'minu, kakè ta' beriman. Walakin, tapè, qul, qulu, kakè jhâ' ngoca', aslamna, engko' tunduk, engko' patuh. Tapè engko' rèya ta' iman, coma tunduk, coma patuh." Islam anèka èbâgi duwâ'. Bâdâ Islam mukmin, bâdâ Islam munafik. Mon Islam mukmin nèka parcajâ dâ' Allah, parcajâ dâ' Rasulullah, parcajâ dâ' hari akhir, parcajâ dâ' para nabi, para malaikat. Anèka napa? Islam. Ngalakonè sholat. Walaupun tidak melakukan sholat, kor parcajâ bahwasanya sholat lima waktu itu adalah wajib, anèka ampon Islam mukmin. Parcajâ Allah Ta'ala sèttong, parcajâ Nabi Muhammad nèka nabi sè terakhir, nèka ampon Islam mukmin. Orèng sè parcajâ walaupun ama'siyat, saompamana bhâjângnga long-bhulong, pasana long-bhulong, anèka tettep maso' sowarghâ, tapè ghi' nyèpper ghâllu, transit è naraka. Anapa? Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal iman, yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal iman." Maso' sowarghâ orèng sè è dâlem atèna bâdâ iman walaupun sebesar mithqala dzarrah, sebesar dzarrah. Dzarrah nèka napa? dhâbuna ulama, dârâ nèka manabi sampèyan nakel bâ'-lambâ', mon kamar mangkèn ta' onèng. Bilâ kamar lambâ', sampèyan mokka' compo'na sampèyan, jendhélana èbukka', pas kasorra èbhubbhut. Lha, dâri matahari kèsan bâdâ nè'-kènè' bâr-ngabbher, èngghi. Ah, kèsan dârâ. Èngan kènè', èngan kèsan bhâi, bâdâ iman è dâlem atèna sampèyan, pastè maso' sowarghâ. Pastè maso' sowarghâ. Tapè, mon orèng ta' iman dâ' Allah, ragu dâ' Islam, Nabi Muhammad arèya nabi terakhir apa enjâ'? Ragu. Allah Ta'ala arèya sèttong apa enjâ'? Ragu. Mon ghulâ abhâjângnga, mon ghulâ apasa'a, tapè andi' keraguan dâ' Allah, andi' keraguan dâ' Nabi Muhammad, andi' keraguan dâ' hari akhir, anèka ta' èangghep mukmin. Walaupun Islam, anèka èangghep napa? Munafik. Sedangkan orang munafik ta' kèra maso' sowarghâ, orèng munafik nèka pastè maso' naraka, kekal è dâlem naraka. "Innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi nari jahannama jami'a." Allah Ta'ala paghi' nèka makompol orèng kafir bi' orèng munafik è dâlem naraka jahannam, kekal è dâlem naraka jahannam. Moghâ-moghâ kaulâ sareng panjhennengngan nèka termasuk orèng sè mukmin. Anèka Islam. Ah, Islam nèka an tasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Dhâddhi Islam nèka nyaksè'è bahwasanya tiada Tuhan kecuali Allah dan Nabi Muhammad nèka utusan Allah. Dhâddhi mon bâdâ orèng ampon la syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," anèka ampon tarètan kaulâ sareng panjhennengngan. Walaupun ta' bhâjâng, walaupun ta' zakat, sè penting syahadat tadâ', anèka tarètanna kaulâ sareng panjhennengngan. Al-muslim lil muslim kal bunyan. Al-muslim akhul muslim. Rèng muslim nèka tarètanna rèng muslim sè laèn. Nah, adapun orèng anèka abhâjâng ta' abhâjâng, ajhâk on-laonan. Jhâ' sampè' bâdâ orèng terro maso' Islam. Anèka bâdâ carèta ta' ghi, bâdâ carèta ulama. Bâdâ carèta ulama. Samangkèn nèka, taon 2000-an nèka, mon. Samangkèn bâdâ sèttong orèng Australia. Ta' èngghi, dâteng dâ' Tarim. Anèka orèng kafir, senneng bu'-mabu'ân, kèng terro entar ka Tarim. Entar ka Tarim. Èajhâk ca-kancana, entar ka Tarim. È lem koper nèka bânnya' nom-mènoman. Wah, tellappessa. Èsambi ka Tarim. Jhâ' la orèng kafir. Entar ka Tarim nèka bânnè entar pas nyarè barokah, enten. Entar napa? Kèra ngalèncèr. Rekreasi kèsan, entar ka Tarim. Dâpa' ka Tarim anèka, dâ' kemma? Bâdâ è Darul Mustafa. Kaulâ ngèrèng dâri ghurung kaulâ nèka carèta. Ghurung kaulâ sè langsung ngatèlaè dhibi'. Neng-neng è Darul Mustafa. Neng-neng è Darul Mustafa orèng anèka. Jhâ' orèng kafir neng-neng Darul Mustafa, nyongngo' napa? Nyongngo' orèng abhâjâng. Dhâddhi orèng abhâjâng ècongngo'. Padâ bâ' dhibi' mon entar napa? Ka Bali, nyongngo' orèng bhâjâng orèng Hindu. Tadâ' nèka. Lah nèka penasaran kèng orèng abhâjâng, nyongngo' abhâjâng. Bân arè nèka èajhâk bi' kancana ka Darul Mustafa, nyongngo' orèng abhâjâng. Kèng ketika abâli ka hotel, nom-mènoman polè. Jhâ' nyambi bânnya' nom-mènoman. Ngènom. Lah, èajhâk ka Darul Mustafa, entar polè Darul Mustafa, nyongngo' orèng abhâjâng. Pas bit-abidan, anèka ngertek terro maso' Islam. Ngabâlâ engko' terro maso' Islam ka kancana. Yo, mayu. Kèng ko' terro ta' bhâjângnga. Ko' ta' endâ' bhâjâng. Ko' sengkan orèngnga. Kèng ko' senneng nom-mènoman. Ko' magu maso' Islam, ko' pagghun ta' ambu nom-mènoman rèya. Ah, bingung anèka. Kancana bingung. Èajhâk ka ulama sèttonga. Ta' bângal. Bu, enjâ'. Enjâ'. Ko' ta' bângal. Wah, bâdâ rèng Islam, wah, ta' bhâjângnga. Bâdâ rèng Islam nom-mènoman, ko' ta' bângal. Èajhâk sobung sè bângal. Ulama-ulama sobung sè bângal. Polana apa? Syaratnya engko' maso' Islam, tapè engko' ta' bhâjângnga, engko' pagghun nom-mènom, dah. Pas akhirnya nèka tiketnya korang seminggu. Korang sanapa arè, 3 arè adâ' nèka. Pas èkabâlâ sareng kancana. Dântos kakè. Dinna' rè bâdâ Habib Umar. Sè andi' Darul Mustafa rèya. Setiap rampa'an ke luar negeri, kèng seminggu aghi' dâteng. Coba tiket kakè undurraghi. Èundur akhirnya tiketnya. Dântos Habib Umar. Èkabâlâ. Èkabâlâ nèka, orèng nèka ngabâlâ ka Habib Umar ketika dâteng, "Habib, nèka bâdâ kancana kaulâ terro maso' Islam, tapè saraddhâ ta' abhâjângnga karena sengka, terros pagghun nom-mènoman karena senneng nom-mènoman, hobi. Ta' bisa dina'aghi nom-mènoman nèka." Pas ca'èpon Habib Umar, "Iyâ, kakè mèrri'in syarat, engko' mèrri'in syarat kèya. Sampèyan mèrri'in syarat, kaulâ mèrri'in syarat kèya ka sampèyan. Napa syaratnya? Sampèyan harus bâdâ è Darul Mustafa selama seminggu, ta' ollè kalowaran." Syarat nèka malolo. Èngghi. Oh, setuju, pon. Pon syahadat. Syahadat maso' Islam. Anèka selama bâdâ è Darul Mustafa, jhâ' ta' parèng kalowar. Neng-enneng nyongngo' orèng abhâjâng, nyongngo' santrè ngajhi, nyongngo' malolo. Arè pertama ta' abhâjâng, orèng nyongngo'. Arè kedua ta' abhâjâng, pagghun nyongngo'. Arè katello' mulai ro'-noro' abhâjâng. Arè katello' noro' abhâjâng. Arè keempa' ghellâ' arè dhuhur, bhâjâng dhuhur, noro' abhâjâng asar. Pas arè kalèma' nèka tengnga malem bâdâ è mosolla nangès. Anèka napa? Bahwasanya sè penting syahadat kadhâ'. Urusan laènna nyosol. Ta' èngghi? Dhâddhi sèra apoin, pokokna syahadat harus kita rangkul. Bhidhâ'â masalah napa apoin tettep tarètan, ta' èngghi? Sè penting sesama Islam jhâ' sampè' atokaran, jhâ' sampè' karena maksiat pas èmosoèn. Anèka padâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Ghânèka dhâri abdhina. Wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.